Wiki yatha tidafotokozera napo zonena kuti aqida imaulimbitsa mtima kuti usamagwedezeke. Munthu amene ali ndi aqida yolongosoka samachita at-talawun, kutanthauza kuti kusintha mawanga posakhazikika mu chikhulupiriro chake, komanso samaopa zolengedwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Iye amamuopa Allah yekha basi. Ndiye tidatambasula momveka bwino ndithu. Insha Allah lero tikhala tikuona chinthu chomalizira chomwe chimatipangitsa inu ndine kuti tiyambe kuphunzira nkhani ya aqida tisanayambe maphunziro ena aliwonsewo. Chinthu chimenechi nchonena kuti aqida imatitalikitsa ku bid'a. Aqida imatitalikitsa ku bid'a. Tikamati bid'a malingana ndi mmene liwu lililonse la mu Chiarabu limakhalira, ndiye kuti tili ndi zigawo ziwiri: al-ma'na al-lughawi wal-ma'na al-istilahi. Tanthauzo potengera pa chiyankhulo komanso tanthauzo potengera mu field ina yake. Ndiye field imene titakhale tikufotokoza ndi al-ma'na ash-shar'i, malingana ndi sharia. Ndiye tikaliona liwu limene la bid'a pa chiyankhulo limatanthauza kuti ash-shay'ul mukhtari' ala ghairi mithalin sabiq, chilichonse chimene chayambitsidwa chomwe chilibe chitsanzo chake m'mbuyomu. China chilichonse chimene chayambitsidwa ndipo m'mbuyomu mulibe chitsanzo china chilichonse chimene ife tingapereke kuti chidachitikapo chofanana ndi chomwechi. Wa minhu qawluhu ta'ala, ndipo izi tikuzipeza mu mawu amene Allah subhanahu wa ta'ala akuwayankhula. Tikabwera mu Quran sura 46 aya 9, Allah akunena kuti qul, nena iwe Muhammad, ma kuntu bid'an minar rusul, ineyo sine wachilendo, sine bid'a mugulu la atumiki. Kusonyeza kuti Allah subhanahu wa ta'ala akufuna kuwauza anthu kuti asamutenge Muhammad sallallahu alayhi wasallam kukhala ngati ndi woyambirira kuwayitanira anthu ku at-tauhid, chifukwa alipo mbuyo mwake Muhammadiyu amene anabwera ndi kumayitaniranso ku at-tauhid atumiki onse. Isa ibn Maryam adayitanira anthu ku at-tauhid, Musa, Ibrahim, Nuh alayhimussalam, onsewa pamodzi ndi atumiki ena onse amayitanira ku at-tauhid. Chimene chimangosiyana ndi ash-sharia, malamulo basi. Koma utenga umene anabwera nawo ndionena kuti ani'budullaha wajtanibu at-taghut, mpembedzeni Allah ndipo siyani mafano. Ndiye ndi zimenenso mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama amayitanira. Pamene rajulun min Balhujaima adamufunsa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kunena kuti ila ma tad'u, kodi ukuyitanira kuchiyani iweyo Muhammad? Mtumiki poyankha sallallahu alayhi wasallam ananena kuti ad'u ila Allah wahda, ine ndikuyitanira kwa Allah mmodzi yekha basi. Alladhi idha massatka adh-dhurr fad'awtahu kashafa anka, Allah wake yemwe likakupeza iweyo vuto ndikupezeka kuti wamupempha, iyeyo adzakupatsa chimene wampemphacho, adzakuchotsera vuto limeneyo linalolo. Kusonyeza kuti
mtumiki wa Allah sana bwere ndi uthenga wa chilendo. Ndiye apa Allah subhanahu wa ta'ala wagwiritsira ntchito liula bid'an kuti mtumiki wa Allah sadali ar-rajul al-mukhtari' ala ghairi mithalin sabiq, sadali mwamuna wa chilendo yemwe chitsanzo mbuyo munalibemo ayi, koma zimene iyeyo amachita, zimene iyeyo amaitanira zinali zoti atumikie na mbuyo muso atani achita komanso aitanira. Ndiye tikabwera pa sharia, liuli tikamaliyang'ana pa sharia, bid'a ndi chinthu chomwe chili chokhudza nkhani ya ibada imene Allah pamodzi ndi mtumiki wake sadatilamule. Ndiye tisanapitilire apapa tibwere ku gulu lina la anthu lomwe ndilabodza. Bodza lake lili pati, limafuna kuti ligwiritsire ntchito tanthauzo loyambirirali pofuna kuti lisasiye ntchito yawo yomwe ili ya bid'a ija yomwe Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi sadailamule. Iwaja mukawaletsa kuti inu musachite bid'a, iwaja amanena kuti chana inu mukunena kuti bid'a chani, mafoni onse ndi bid'a. Mesa mene mukika mu Qur'ani mene kodi kika Qur'ani mu foni mtumiki anachita zonsezo akuyankhula ndi cholinga chofuna kuthawa tanthauzo limene likubwerali lonena kuti tikamati bid'a ndi chinthu chomwe chili chokhudzana ndi nkhani ya ibada imene Allah subhanahu wa ta'ala pamodzi ndi mtumiki wake sadailamule. Tikayona foni ndi chinthu chimene sichingasokoneze chisilamu munjira ina iliyonse, chifukwa chisilamucho chinalipo foniyo isanapangidwe. Inde foni ni bid'a pa chiyankhulo, ndi bid'a chifukwa munthu ayantumiki foni kunalibeko, koma chisilamucho chinali chokwanira mafoni okulibe. Ndipo cholinga chimene anthu amene ankapanga mafoni adachipangira chinali chonena kuti anthu adzitha kulumikizana pakati pawo, asamalemberane so makalata zikumachida fuka kalata imatenga miyezi. Ndi anaona chanzeru kuti tiye ntipangeni chida chimene chidzipangitsa kuti kulumikizana kwathu kukhale kosavuta, sikuti amapanga ndi cholinga choti chisilamu chikhale chophweka. Ayi sanapange chifukwa chazimenezo. Ndiye tikaona awa amene amanena kuti mukutiretsa ife izizi, kodi inu mesa mizikiti mukumayika malata, mzikiti wa mtumiki unali ni malata, pamene poti mupanga bid'a atu. Ndiye bwanji osayika masamba mtengo wa 10, kapena mizikiti mwanumo mukikamo matairos, mzikiti wa mtumiki unalibe matairos, munali michenga yokhayoka, ndiye inu mukika matairos chifukwa chani? Zonsezo ndi chisonyezo chonena kuti anthu amenewa tanthauzo la bid'a samalidziwa. Mukungoti ichibid'a ndiye chilichonsetu ndiye bid'a atu. Ndiye tatiyeni tilione tanthauzo limene anthu amene timati akuluakulu mukuchitachi ndi bid'a chimene timatanthauza. Tafotokoza kunena kuti bid'a ndi chinthu chomwe chili chokhudza nkhani ya ibada imene Allah pamodzi ndi mtumiki wake sadatilamule, ndipo ntchito imene iyi imachitidwa ndi chiyembekezo choti munthuyo apeza malipiro kuchokera kwa Allah, koma Allah sanailamule. Kungogwira foni m'manjamo ndi kuyika mmene mu Qur'ani munthu samanena kuti ndikufuna kupeza malipiro. Koma chimene amapeza malipiro nchonena kuti ndikufuna kuyika Qur'ani mu foni ndi cholinga choti ndidziwerenga mosavuta. Kuwerengako ndeni malipiro amene. Fuka mtumiki wa Allah adafotokozapo, man qaraa, amene wawerenga harfun min kitabillahi, harufu ina iliyonse imodzi kuchokera mu buku la Allah, ameneyo amapeza malipiro okwanira 10. Wala aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa mimun harfun wa lamun harfun.
ndiye mtumiki akunena kuti sindikunena kuti alif lam mim ndi harufu, koma kuti alif payekha ndi harufu, mimu payekha ndi harufu, lamu payekanso ndi harufu, kusonyeza kuti liwu la alif lam mim pamenepo pali mahurufu okwanira atatu, ndipo pali malipiro pamenepo okwanira 30. Ndiye ngati munthu ali ndi Qur'ani mu foni soft copy ndikumayiwerenga pamenepo sana chite bid'a ina iliyonse, chifukwa foniyo ndi chida chabe chongonyamuliramo Qur'aniyo basi tu. Ndiye muona kuti anthu amene wawa amakhala kuti akufananiza zinthu ziwiri zosiyana. Ndiye adayankhula Imam Ash-Shatibi kunena kuti albid'a yani في الشرع يعني المعنى الشرعي البدعة طريقة في الدين مخترعة. tikamati bid'a ndi chinthu chatsopano muchipembedzomu, ndi chinthu chimene chili chatsopano chimene chili muchipembedzomu, chabweretsedwa muchipembedzomu, chomwe tudahi ash-shar'iyya, chimafanana ndi sharia. Ndi chinthu chatsopano muchipembedzomu ndipo chimafanana ndi sharia. Mwachidule chimavala mkanjo koma ichocho chisali nsilamu. Of course mkanjo si chisilamu, koma mwina tinene kuti chimavala hijabu ngati mmene mwavalira inu chonchomo. Ndiye mmene mukuonekera inuyo chonchomo aliyense amadziwa kuti mayi awa ndi nsilamu. Tsopano alipo ena amene amatha kuvala choncho koma asali asilamu. Timaona anthu ena azipembedzo zina amatha kuvala chisoti ndikumakadi nkhumba. Anthu kumati tamuona lusilamu ina akali pa nkhumba. Kapena ena kumene kuvala mpango ndikumapita kubala azimayi. Mahule achisilamu zoyankhula zambiri. Ndiye anthu amaona ngati mpangowu kapena chisoti ndiye ndi chisilamu. Ndiye ife titenge kuti mmene inuyo mwavalira choncho hijabu mukhale kuti sinu silamu, mwavala hijabu yanuyo yokwanirayo mukhale kuti sinu silamu. Anthu akakuonani inuyo adzinena kuti ndi silamu, akupatsanisoni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Koma bid'a chimene imachita nchonera kuti imavala hijabu koma iyeyo ili chani? Ili kafir. Tipereke chitsanzo mwina chomveka bwino. Timaona azitsogoleri athu wa tsiku la Idi amaitana president. President amene ujayo amakhala kuti sinsilamu, mene zimakhalira muja chakwera kuitanira ku Idi, chakwera sinsilamu tonse timachita kudziwa. Ndiye iye ujayo avale mkanjo ndi chisoti ndikubwera ku Idi, amene akhala nsilamu kati itete sakhala nsilamu ngakhale wavala mkanjo ndi chani? Ndi chisoti. Chifukwa kungovala mkanjo ndi chisoti si chisonyezo choti iweyo ndiwe nsilamu. Koma ntchito zimene chisilamucho chimanena ukazichita, komanso ndikuyamba kayeso kukhulupirira zimene chisilamucho chafotokoza, pamene popo ndiye kuti iwe ndiwe nsilamu. Now tikamuona uyuyu amene ali chakwera amakhala kuti wavala zimene koma asali nsilamu. Ndi mmene ili makhalira bid'a. Imavala chovala ngati ndi sharia koma isali chani? Isali sharia. Ndi zimene akutanthauza apa Imamu Ash-Shatibi. Yani annaha tushabihu at-tariqa ash-shar'iyya min ghairi an takuna fi al-haqiqati kadhalik. Akutanthauza kuti imadzifananiza ngati kuti iyoyo ndi njira ya sharia koma muchilungamo chake isali choncho. Chifukwa wochitayo akamachita amayesa ngati kuti akupanga zinthu za chisilamu. Akamayichita bid'a amayesa ngati kuti akupanga zinthu za chani? Za chisilamu. Ndipo akamayichita ntchitoyo yuqsadu bisuluki alaiha, amayichita ndi cholinga chofuna kudziyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yuqsadu bitariqati shar'iyya, ngati mmene zimakhalira munthu akamadziyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala pogwiritsira ntchito njira ya sharia. Koma
iyeyo akamachita bid'a amaziyandikitsa nayo kwa Allah ndi bid'a yakeyo, koma chimakhala kuti chinthucho chilibe potsamira kapena kuti chilibe umboni kuchokera mu njira ya sharia, chimakhala chopanda umboni. Ndiye tizindikire kuti bid'a si zimene anthu akunenazi yayi. Foni, njinga ya moto, magali motowa, nyumba zanuzo mukumanga zosiyana ndi mtumiki. Ndiye nukumbukira ulendo wina akamanena kuti chilichonse ndiye muzingoti ndi bid'a, nena muzati naam. Patanthauzo la bid'a, chilichonse chimene chili cha chilendo chopanda chitsanzo mbuyo mwakemu basi ndi bid'a. Tanthauzo la bid'a ndi limene talinena lachiwiri, lonena kuti anthu amaitenga ntchito imeneyoyo kukhala ngati ndi gawo la Chisilamu koma lisali gawo la Chisilamu. Ndipo akamayichita ntchitoyo amayichita ndi chiyembekezo choti akudziyandikitsa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndipo apeza nacho malipiro. Pamenepo ndiye kuti munthu ameneyo akupanga bid'a. Ndiye pali mahadithi wochuluka kwambiri amene akupereka tanthauzo lenileni la bid'a. Mahadithi ochuluka amene akupereka tanthauzo lenileni la bid'a. Komano ifeyo sitibwera kaye kwambiri kuma ahadithi onsewo. Tatieni tuone hadithi yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akuifotokoza yomwe idzachitike tsiku la chiweruzo. Bid'a ina iliyonse mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kunena kuti idzakanidwa pano pa dziko lapansi angakhalenso ku akhira. Ndipo uyo wochita bid'a adzakanidwa pano pa dunia komanso ku akhira. Ndiye tiyambe kaeza kutsogolozo ncholinga choti wina aliyense mwa ife akamachita bid'a yakeyo azikhala ndi chani? Azikhala ni manda polingalira zimene zidzachitike tsiku limene lili. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akunena kuti ineyo ndidzakhala pa Hawdh al-Kauthar, ndidzakhala pa chitsime changa chimene chili chotchedwa al-Kauthar. Kauthar imene imangonedwa ngati ndi chitsime, anthu amangona ngati kuti mwina ndikachitsime ngati imene zimakhalira zitsime zokumba zijayi. Mtumiki wa Allah anafotokoza kukula kwa chitsime chimenechi. Anafotokoza kuti chitsime chimenechi ndi chachikulu kwambiri tikhoza kungonena ngati mmene ilili nyanja. Fani chitsime chimene mtumiki akunena kuti ndi chama kilomita zochuluka. Ndiye akadzakhala pamalo pamenepa azakhala mphepete mwa chitsime chimenechi, ndipo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam azakhala akumafuna kuti adziwapatsa madzi amene azabwera ku chitsime chimenechi. Tikabwera mu hadithi ya Abu Huraira, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akutifotokozera kuti wa mimbari ala haudhi, ndipo mimbari yanga imene ndimayimapo ndikumapereka khutubayi imene iyi ili pamwamba pa chitsime changa chimene tachifotokozachi. Ndiye chithunzithunzi chabwino ndichonena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adzayima mphepete mwa chitsime chimenechi ndipo azafuna kuti azawapatsa madzi anthu amene azabwera mu gulu la Asilamu. Ndiye akamadzabwera anthu aja zidzapezeka kuti ena mwa iwowo akuthamangisidwa ndi angelo. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adzafunsa kuti ya Rabbi min ummati, mukufotokoza kwina azanena kuti ashabi, otsatira anga amene otsatira anga Allah mukuwathamangitsiranji. Ndiye zidzayankhulidwa kwa mtumiki kunena kuti iweyo usayankhule zimenezo, usayankhule zimenezozo. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti iweyo sukudziwa, innaka la tadri ma ahdatha ba'dak. Iweyo usayankhule zimenezo chifukwa sukudziwa zimene anthu awawa amene kwanena kuti otsatira akowa amene kwanena kuti min ummati sukudziwa zimene adayambitsa pambuyo pachani, pambuyo pakumwalira kwako. Anthu amene anabwera ndi zinthu zachilendo kwambiri muchani, muchisilamumu. Ndiye ngati Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula zimenezo ndiye kuti Allah akudziwa zonena kuti chipembedzo chake ndi chokwanira
ndipo pali aya ndithu yokhazikika imene ilipo yomwe Allah ananena kuti al-yawma akmaltu lakum dinakum, lero lino ndakukwaniritsani pa inuyo chipembedzo chanu. Kusonyeza kuti chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala kamula, ndichokwanira, ndichodzaza, chilibe pena pake pamene pakufunika kuti tichotsepo, kapena pena pake pamene pakufunikira kuti tuonjezerepo. Palibe. Ndiye anthu awawawa anabwera ndi zina zimene amanena kuti chisilamu chingati sitipanga izi ndiye kuti nchosakwanira. Choncho sungawatenge lero likukhala otsatira ako. Chifukwa tikuwatani? Tikuwapitikitsa. Kusonyeza kuti anthu abid'a pa tsiku limene lisakutani akukanidwa. Anthu abid'a pa tsiku limene li akukanidwa. Ndipo tikabwera mu dunia momwe muno, wala hadithi yomwe Aisha radhiyallahu anha akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adayankhula, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa fihi au ma laysa minhu fahuwa raddu. Wina aliyense amene ahdatha, mukumbukireso mahadithi ya taija chimanena kuti innaka la tadri ma ahdatha, ma ahdatha, kusonyeza kuti liula hadatha likubwerabe pa hadithi yomwe iso. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Aliyense amene angachite hadath, amene angabweretse china chake, kuyambitsa china chake, fi amrina hadha, muchilamulo chathu ichichi chimene chili chisilamu, ma laysa minhu, chomwe ndichosachokera mu chisilamumo, si chimene Allah ni mtumiki wake adachilamula, fahuwa raddu, chimenecho chidzakanidwa. Chimenecho chidzatani? Chidzakanidwa. Ndiye tisanapitilire, pali kagulu kena kake ka asilamu kosokonekera kamene kamanena kuti maswahaba aso anayambitsa zinthu mu chisilamu. Taonani Umar ibn al-Khattab anayambitsa kuti anthu adzipemphera kumbuyo kwa munthu mmodzi mwezi wa Ramadhani, tarawih izikhala yapagulu mwachidule. Kumanena kuti Umar ibn al-Khattab anayambitsa kuti tarawih idzipempheredwa pagulu, kumachita kuti nthawi ya mtumiki zimene zozo kunalibeko. Wallahi anthu amene wanda anthu abodza. Chifukwa mu nthawi ya mtumiki zikufotokozedwa kuti hadithi ya Aisha, komanso ngati ndisakuyiwala Abu Sa'id al-Khudri kapena Jabir ibn Abdullah kapena Ibn Abbas, pakati pa maswahaba enawa amunawa, akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama adadzipangira ka section kena kake mu mzikiti, ndipo amataka maliza swala ya Isha amakaluwa muka section kamene kaja ndikumapemphera. Amapemphera chani? Tarawih. Ndiye tsiku lina atapemphera kwa masiku angapo, tsiku lina asilamu ena anadikira kuti ife tikhalebe tione kuti kodi mtumiki amachita chani mmene. Ndiye zidapezeka kunena kuti amamuva mtumiki uja akupemphera. Ndiye iwo aja anajoina mtumiki uja amene amapanga recitation iwaja anayima maswafa kumbuyoku, ndikumatani? Ndikumamutsatira mtumiki akapanga Allahu Akbar yonso basi choncho kanga ndikuti akupempheretsedwa. Ndiye itatha swala mtumiki sana yankhule china chilichonse, basi anthu aja anakawauza ena kuti dzulo ife tinadikira kumzikiti ndikuona kuti kodi mtumiki amachita chani mukachipinda kamene wazipangira yekha aka muzikitimu. Ndiye tinaona kuti mtumiki akuswali mmene momo. Ndiye ife tinatani? Tinayima kumbuyo kwake. Choncho lero litatieni tiye zikukoma kwambiri, zikukoma. Ndiye zinapezeka zoti tsiku la chiwiri anthu anayimanso kumbuyo kwake mtumiki. Mtumikiso anapempheretsa pambuyo poto apemphera swala ya Aisha, anapempheretsanso kuwapempheretsa anthu tarawih. Kenako tsiku la chitatu zinachitikanso chimodzimodzi. Ndiye tsiku la namba 4 mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pambuyo popemphera swala ya Aisha ananyamuka kupita kunyumba kwake, ndipo sana tuluke mpaka na banda kucha, yani pa nthawi ya fajiri. Ndiye anthu amene anabwera kuti adzapemphere tarawih aja sana pemphere mpaka anagona mu mzikiti.
basi mtumiki anabwera pa fajiri kunena kuti chimene chinandipangitsa ineyo kuti ndisabwerenso kudza kupempheretsani ndimaopa kuti Allah subhanahu wa ta'ala akonza kuipanga swala imene iyi kukhala ya faradhi, choncho inuyo idzakhala yovuta pa inu kuti muzidzayikwaniritsa. Ndifake ndasiya swala yabwino pambuyo pa faradhi ndiye ndi swala ya sunna imene mmapempherera m'makomo mwanu, choncho kapempherereni ku nyumba kwanu. Ndiye mtumiki akwalamula apa maswahaba kuti tarawih azikapemphera m'makomo mwako. Chifukwa chani? Akuopa kuti Allah subhanahu wa ta'ala akonza kuipanga swala imene yokhala ya faradhi. Ndiye chimene akuopera ni chani? Pakonza kubwera aya yomwe Allah subhanahu wa ta'ala akonza kuivumbulutsa kapena lamulo lonena kuti chani? Asilamu muzipemphera pambuyo pa Isha swala imene mwezi wa Ramadhani. Ndiye mtumiki adaopera asilamu. Pamene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adamwalira, Allah amavumbulutsa palibeti. Ndiye ngati Allah subhanahu wa ta'ala samavumbulutsa china chilichonse, inu mukuona bwanji mukanakhala kuti munali maswahaba mukanayamba kuswaliso ije ni tarawih pagulu kapena bwezi mukumapanga m'manyumba. Pamenepo ndizachidziwikire kuti zimene anapanga Umar ibn al-Khattab sizinali zolakika. Chifukwa chani? Amabwenzeretsa chinthu chimene mtumiki adachiyamba kale pa chifukwa chimene mtumiki adachinenacho mu nthawi yachi na Umar komanso ni mu nthawi yathu ino palibeponso. Chifukwa chake chiti choti Allah akhoza kuvumbulutsa aya yonena kuti asilamu zipempheraniso ni tarawih pambuyo pa Isha ngati swala yokhala yokakamizidwa. Chifukwa chimenecho sichingapezekeponso. Chifukwa Qur'ani inamalizika kutsika ndipo sipadzabweranso mtumiki wina aliyense. Ndiye Umar ibn al-Khattab sanachite bid'a. Ngakhale anayankhula mawu onena kuti iyi ndi bid'a yabwino. Mawu amene wawa tikabwera mukuyankhula kwake Ibn Rajab akunena kuti wa amma ma waqa fi kalami salafi min istihsani ba'd al-bid'a fa innama dhalika fi al-bid'a al-lughawiyya. So pano mawu ama salafi amene amayankhula kunena kuti pali hasan kuchokera ku nkhani ya bid'a kapena kuti pali bid'a ina imene ili ya hasan, samatanthauza bid'a ya hasana kukhala bid'a muchani mu al-ma'na ash-shari'i. Patanthauzo lichatali nena la sharia lija samatanthauza zimenezo, koma kuti amatanthauza al-bid'a al-lughawiyya. Ndi chimene amatanthauza al-bid'a al-lughawiyya la ash-shar'iyya, koma osati pa sharia ayayi. So famin dhalika qawlu Umar radiyallahu anhu لما جمع الناس في قيام رمضان على إمام واحد في المسجد. Ndipo kuchokera muzimenezi masalafi amatenga zimene Umar adachita powaika anthu onse asilamu amene apemphera muzikiti mosiyana-siyana, ena akupanga apa zawo choncho anawasonkhanisa onsewo ala imamin wahidi fil masjid, pa imamu mmodzi, kuti aziwawerengera imamu mmodzi iwo azikhala akupemphera kumbuyo kwake. Chifukwa chani? Chifukwa Umari sadabweretse zachilendo, amangopanga renew zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adazisiya pa chifukwa chimene yeuja adachinena chicha. Komanso pali gulu lina limene limayankhula kunena kuti Uthman anapanganso bid'a pobweretsa adhana yachiwiri pa tsiku la Jumaa. Anthu amene onse akuyeneka kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa zimene maswahaba amachita ndi kugwirizana zimakhala ndi reason. Komanso mukaona amene akuatchulawa si maswahaba chisawawa. Pala hadith yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akuyankhula kunena kuti chani? Fa'alaykum bisunnati wa fi lafdhin akhar فعليكم ما عرفتم من سنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Painu ndakusirani sunna yanga kapena zomwe inu yomazidziwa kuchokera mu sunna yanga, komanso ndakusirani sunna ya atsogoleri olungama amene adzabwere pambuyo panga. Adhu alaiha bin nawajid. Zimenezo musazazisiye, muzazigwiritse ndithu. Kusonyeza kuti ngati Abu Bakari anabwera ndi chinthu china chake mu Chisilamu
chomwe sichikusemphana ndi malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, chinthu chimene chocho ife tichitsatira faja ndi sunna ya anthu amene mtumiki anatilangiza kuti tidzawataninso tidzawatsata. Umar chimodzimodzi, tikabwera mu nthawi ya Umar, munthu amene waledzera, ndisanabwere ku nkhani ya Uthman imene tayimikirayi, munthu amene waledzera amakwapulidwa zikoti zokwanira 80. Koma mnthawi ya mtumiki pamodzi ndi Abubakar amakwapula zikoti zokwanira zingati 40. Ndiye munthu anene kuti Umar anabwera ndi bid'a ayitu. Chifukwa chani? Chifukwa kuti lamulo limene loti timukwapule zikoti zokwanira 40 linali mu nthawi ya mtumiki sallallahu alayhi wa alihi wasallam pa zifukwa zimene zinalipo. Mu nthawi ya Umar sadangoonena kuti tiyeni basi kuyambira lero ayi, anapanga konzati maswahaba akuluakulu, ndipo onse anavomerezana kuti apapa ndi mmene zililimo, anthu akuoneka kuti zikoti 40 zijakuziderera, tatiyeni tionjezereso double zikhale zingati 80. Adzikwapulidwa ndi zikoti 80 zo. Adzikwapulidwa ndi zikoti 80 chifukwa akakwapulidwa ndi zikoti 80 asiya yena kumwamo wandithu awopa kuti mpaka na zikoti 80. Ndipo Umar atakhazikitsa zimenezi, Uthman anatsatira, Ali ibn Abi Talib nayenso anatsatira. Zikanakhala kuti zinali zosalondola ndiye kuti ena awonso mbuyo mwake musaka anatsatira, akananena kuti azawo mali zotenti zisiye, koma anazitsatira fajani zinali zoyenerera mu nthawi imene. Ndiye tikabwera Uthman atakhala pasi limodzi ndi maswahaba, poona kuti nthawi ya Jum'a akapanga adhana imamu ndikukwera pa mimbar, anthu amapezeka zonena kuti akubwera mochedwa, mwina kumabwera khutuba yatha, swala ili nkati, mwina ena kumabwera kumene raka yomalizira ya Jum'a. Ndiye atafufuza anaona kuti anthu achuluka asilamu, adhana imene ikapangidwa sikumafika kutali, anthu sakumamva. Nthawi ya mtumiki Madina analionena kuti muna asilamu ochepa mmenemo, ndipo adhana ikapangidwa anthu amamva. Koma pachifanana kuti anthu ena madera osiyana amapezeka kunena kuti sakumva, ena amakhala tinochokera madera ena kuzapanga business kumanda asilamu, chiwerengero cha asilamu chimatani chimakula. Ndiye analamula kuti adhana ina idzikapangidwa kunsika yowauza anthu kuti nthawi ya Jum'a yatani yakwana. Ndiye imati ikapangidwa adhana ija kunsika, anthu onse amachoka kusiyasiya zonse zimene amachita zija, ndikuthamangira ku mzikiti kumene tsopano imapangidwa adhana yachiwiri, kenako imamu ndikukwera pa mimbari. Chifukwa chomveka bwinonso kwambiri. Choncho Uthman ibn Affan sanayambitse chinthu chachilendo mu Chisilamu. Sanayambitse chinthu chachilendo. Adhana iyo ndi adhana yowauza anthu za china chake, ngatinso mmene inalili nthawi ya mtumiki. Bilal amapanga adhana yowadzutsa anthu kuti adye suhuru, adye dakwi. Pamene Abdullah ibn Maktum amapanga adhana yowauza anthu kuti nthawi ya dakwi yatha, panopa ndi nthawi ya fajiri. Ndiye adhana ya Bilali imapangidwa pa chifukwa. Zikanakhala zotheka kuti angopanga Abdullah ibn Maktum, zikanakhala zotheka. Cholinga choti anthu azidziwitsidwa kuti nthawi ya suhuru ndi inoyi, choncho azidya kukozeka bwinobwino kusamba-samba. Ikalira adhana ya Abdullah ibn Maktum anthu asiye kudya. Ndiye zimene anapanganso Uthman pamodzi ndi maswahaba mu nthawi imeneyi. Ndiye pamene panikhulupirira kuti pakumveka ndithu eti. Tiyeni tibwere tsopano kuti liwu la bid'a. Tikamati bid'a, ichichi ndi chinthu cha bid'a, tikufuna kutanthauza kuti ntchito mu Chisilamu singanenede kuti imene iyi ndi bid'a pokhapokha ikwaniritse zinthu zokwanira zitatu. Ntchito mu Chisilamu singanenede kuti ndi ya bid'a pokhapokha ikwaniritse zinthu zokwanira zitatu. Chinthu choyamba ndi al-ihdathi. Al-ihdathi ikhale kuti ndi chinthu chatsopano, ikhale kuti ndi chinthu chachilendo chanyuwani. Al-ihdathi ikhale kuti ndi chinthu chatsopano. Chachiwiri al-idafa. Al-idafa itengedwe kuti ndi gawo la chipembedzo, kuti ngati sitichita izi ndiye kuti pamenepo zinthu zatani zasokonekera. Ngati mmene lero lino zimakhalira, mwapeza kuti alipo asilamu ena amene amaona ngati kuti maliro ngati
anthu sawerenga zitabu ndekuti maliro amene ndosatani ndosakwanira sitinayendetse malingana ndi Chisilamu. Pamenepo tikuwerenga Qur'ani kumeneko kwakhala chani bid'a, chifukwa mwatenga gawo lowerenga Qur'ani kukhala mbali ya maliro, mwakutenga kuwerenga Qur'ani kukhala gawo la maliro. Ndiye pamenepo ndiye kuti ntchito imene inenedwa kuti ndi bid'a. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti wani ndi chinthu chimene chili chokhazikika mu Chisilamu inde, chifukwa kuwerenga Qur'ani ndi chinthu chokhazikika si chachilendo yani. Koma mukuchipanga kukhala gawo la ibada ina yake pomwe chisali gawo la ibadayo, ndiye kuti chimenecho chikhala cha bid'a. Chimenecho chikhala chani bid'a. Chimodzimodzinso pa maliro pomwepo muona kuti lero lino maliro a Chisilamu ndi maliro amakufar sakusiyana. Maliro a Chisilamu lero ali ndi master of ceremony, MC. Maliro kumakhala ndi MC oyankhula. Ndiye amasankha munthu oyankhula kuti mwachisoni, panopa basi tikufuna kuyamba mwambo wathu wa maliro, ndiye basi tikupepesa nonse amene mwaferedwa, komanso tikupepesa amene mwabwera kuchokera kunjira, zoyankhula mbwerekete. Kenako basi tisakutaiseni nthawi, pano tipemphe anamfedwa kapena anamalira atiyankhule. Ndiye akuti amayima amene akhudzidwa amene kwachitika maliro kwawo. Basi ife pano tikulira, basi Allah akakhala Chisilamu waiti Allah wawatenga bambowa, koma ndithu bambowa kapena mayiwa anali munthu wabwino, moti iyayi anali mulera khungwa, iyayi pano pasi tikudziwa kuti tipanga bwanji. Zoyankhula zambirimbiri mbwerekete kuyankhula basi, komabe basi tangovomereza kuti so pano kuyankhula konse kuja mukuvomereza kumapeto kuti chani. Ndiye zonsezi akutha pamene pakubwera kuti nawonso anzawo amalemu ayankhulepo, kandi anthu amene amachita nawo business limodzi, kandi anthu akuntchito kwawo, kandi anthu amene amasewera nawo mpira timu imodzi. Basi timaziona ife akuti aya anthu amene amapanga nawo support timu yakuti awandalazi kapena big bullets ndakubwera iye amene anali supporter wankulu, moti ife taluza supporter kwa basi. Zoyankhula zimene zicha pamene paja nthawi ya maliro kutani ikupita, chiphunzitso cha mtumiki penepo chikutani chikuphwanyidwa. Kodi mtumiki anena kuti chani? Asri'u bil janaza, fulumizitsani mwambo wa maliro, musachedwetse poyika maprotokols mbwerekete. Kungowauza anthu akuluakulu pano pazi kuyenda chonchi nkati mwakusambitsa maliro akamaliza atipempherera tikapempherera tenda chonchi kafika kumanda titete zimenezo zakwana. Koma usati mpakana maliro aja atakonzedwa ndiye pamene akubwera no anthu kumayankhula zawo zija. Ndiye akachoka pamene pakuti abwera otolera ndalama, ife tatolera mwakuti ndayambe kutchula uja apereka motere kena kwa mabwera ena chakuti ya komatu mukuonjeza atu ndi nthawi basi, koma zonse totolo ndi mwakuti ufa tatolera makejizi mwakuti. Akatha pamenepo ndiye pamabwera akuti amfumu amudzi. Nawonso sizingangotheka usayankhula yani. Ndiye iwo ayankhule italuza munthu wathu ife, basi akulu amene anali ochezeka, mayi amene anali munthu wabwino, anthu mutengerepo khalidwe kuchokera kwa malemuwa, lelele zambirimbiri. Kenako ndiye kuti apa mabwera no eni maliro amene ali shehe ndakuti alalikire pamene paja. Imfa imene ndi chiphunzitso. Ngati mukufuna kualalikira anthu kaalalikireni kunzikiti nkhani yokhudza imfa, koma osati muzikalalikira kumaliro yani. Zimene zozo even mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam sadapange. Ngati amayankhula mtumiki amayankhula pofunikira pokapo. Tikabwera mahadithi odziwika pamene mwana wake adamwalira wamkazi, mtumiki anakauza azimayi kuti mukamamusambitsa muzitere na kapena kwakulalikira ngati sakulalikira. Kapena ali kumanda konko ndikungwauza kuti inutu mudzafunsidwa m'mandamo mafunso otere. Kumeneko ndikulalikira ngati ndikuwaphunzitsa anthu. Ndi anthu samadziwa kunena kuti pali pamene pafunikira kuyankhula anthu ayankhule pongowapatsa anthu uthenga. Koma izizi zolalikira ndiye mwaona kuti maliro a Chisilamu ndi mmene alili ndendende ni maliro a Chikhristu. Zonse ndayankhulazi mukazipezanso zili kuti kumaliro. Ndiye pano kwabweranso sinjiro zina akuthira spice azimayi ndikumaliranso kuti ndikumalira kumaliro. Kulira kumene akumalirako akuti ena obukidwa atu amachita makabukidwa kuti azilira mokakamula kuti anthu aziva chisoni kwambiri. Ndiye pakubweranso ma spice ena akuti pano ndiye kumakhala azimayi akasida omayimba nyimbo kumaliro. Akhala nyumbamo basi mwakuti ba. Zonsezo ndi zinthu zosonyeza kuti anthu sakudziwa kuti kodi
program ya maliro emenda bwanyi malingana ndi mmene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adatiphunzitsira. Ndiye zimenezo zikuyikidwa kuti ndi chani? Ndi bid'a. Chifukwa kuzitenga anthu kuti ndi gawo la maliro achisilamu. Chifukwa ngati tisakuzitenga kuti ndi gawo la maliro achisilamu nanga timazipangiranji? Maliro ena aliwonse zimakhala zikutani? Zikuchitika. Ndiye ngati timazitenga kuti zimenezo si gawo la maliro achisilamu, ndi chifukwa chani timazipanga mpaka na anthu kumamuimbira shehe foni wina wake kuti abwera azapange ulaliki. Zimene zili zosatani? Zosalondwa. Maliro achisilamu akachitika anthu sambitsani. Ndipo ziliso zofunikira kuti inuyo azimayi muphunzire kasambitsidwe ka maliro. Wamwalira kani mwamuna wanu mumusambitse, chisilamu zimezo chikuvomereza. Mwana wanu wamwalira mumusambitsa. Anthu oyambirira kusambitsa maliro amakhala ndi ambanjamo ngati palibepo pamene atabwera anthu ena akunja. Osati anthu ena akunja azibwera azikasambitsa maliro ni mulimomo. Chisilamu chakuti chimenecho. Ndiye al-idafa chikale chinthu chimene chili chachani achitenge kuti ndi gawo la chipembedzo. Chomaliza isowekere umboni mu sharia, isowekere ad-dalilu shar'i. Chito imene yoyo isowekere ad-dalilu shar'i, umboni wa mu Chisilamu. Tikafufuza tipeza kuti chinthucho sichikuchitika, basi chimenecho tisachipange. Tisabwereso ndi qiyasi kuti iyayi pamene papa zikufanana ndi zakuti ayi. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti zinthu za ibada tikazibweresa ku qiyasi zimakhala zosochera. Za ibada ndizokwanira. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam palibe ntchito ya ibada yomwe adayisiya osawaphunzitsa asilamu, adawaphunzitsa. Ndiye tikazoona zitatu zimenezi, al-ihdath, al-idafa, komanso kusowekera ad-dalilu ash-shar'i. Ntchito ikangokwanitsa zinthu zimenezi, ntchito imeneyo imakhala kuti ndi bid'a, kapena ikatenga ziwiri makamaka cha namba 2 cha namba 3. Imatha kupezeka zoti ndi ya mu Chisilamu, si chinthu chakalikale, koma imapezeka kunena kuti yanyamula idafa, ikutengera kuti ndi gawo la chipembedzo, komanso ikusowekera umboni mu sharia. Yani kuti umboni ochokera kwa Allah ndi mtumiki wake kuyankhula kuti izi pangani. Ndiye tikabwera pomaliza mu kuyankhula kwa Ibn Rajab, iyeyu akunena kuti fakullu man ahdatha shay'an wa nasabahu ila ad-din, aliyense amene wayambitsa chinthu cha chilendo ndi kuchipanga kuti ndi gawo la chipembedzo, kuchilozera kuti ichi chinthu cha mu Chisilamu, walam yakul lahu aslun min ad-din, ndikupezeka kuti chinthucho chilibe potsamira, chilibe tsinde mu Chisilamu, yarji'u ilayhi, zidzabwenzedwa kwa iyeyo, sadzapatsidwa malipiro ena aliwonse. Chifukwa chani? Fahuwa dalalatun, chinthu chimenecho ndi chosochera. Ndiye pamene ndimanena kuti palibe bid'a hasana, kullu bid'atin dalala. Bid'a ina iliyonse ndiyotani? Ndiyosochera. وسواء في ذلك مسائل الاعتقادات أو الأعمال أو الأقوال الظاهرة والباطنة. Ndipo iziso sizikutengera kuti zinthuzo ndizokhudza chikhulupiriro, kandi ndizokhudza ntchito, kandi ndizokhudza mawu amene alionekera kapena obisika, koma na ntchitoyo ngati ilibe potsamira mu Chisilamumu, imeneyoyo idzabwenzedwa kwa iyeyo chifukwa ndi bid'a, ndi kusochera. Ndiye tiona apa kuti Ibn Rajab wayankhulapo zinthu zitatu, kuti i'tiqadati, komanso a'malu, komanso aqwalu. Kusonyeza kuti bid'a imagwera mu zigawo zitatu zimenezi. Imatha kukhala mu gawo la chikhulupiriro cha munthu, imatha kukhala mu gawo la ntchito, komanso imatha kukhala mu gawo la zoyankhula. Timafotokoza kunena kuti ngati mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam watiuza kuti potuluka mu chimbudzi tingonena kuti ghufranak, zakwana. Ndiye wina anene kuti ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni li adha wa afani, kwina akutenga kwa ndani?
chifukwa mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam yamanguti ghufrana kabasi. Ndiye inu ndine likakhala ophunzira kumposa mtumiki ni kumaonjezera chimene mtumiki sana atiphunzitsa. Ndiye mawu amene tikakhazikitsa imene khala bid'a. Chimodzimodzinso munthu kukweza manja ndi kumampempha Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo poti wamaliza as-salah. Dua ndi chinthu chabwino. Ad-du'a huwa al-ibada. Dua ndi ibada nditu. Koma ikapangidwa pamalo olakwika ntchito imene imakhala bid'a. Ndiye munthu kukweza manja ndi kumampempha Allah pa swala ya faradhi ina iliyonse basi mwakuti mampempha zimenezo zikhala bid'a. Kupempha timpemphe Allah mkatikati mwa swala osati tikamaliza swala tipange maadhkaru zimenezo zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam adaphunzitsa. Tikaonanso mu chitsanzo china ngani ya mawu omwewa anthu popita kumanda amayimba la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kodi zimene anazitenga kuti kunena la ilaha illallah muhammadun rasulullah si zinthu zolakwika. La ilaha illallah palibe opembedzedwa wina koma Allah, muhammadun rasulullah mawu amene ndi abwino kwa basi. Koma tikuwayankhula pamalo olakwika. Popita kumanda tikuimba zimenezozo tikuzitenga kuti ndi gawo la maliro. Umboni ilibe ntchitoyo kuti mtumiki anapangapo palibe. Ndiye palinso tikabwera ku zochitachita anthu akupanga miladu nabii. Miladu nabii tikaiona ndi chinthu chabwino. Chifukwa chani? Oyichitawa amati akumufunira mafuno abwino mtumiki. Komatu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumufunira mafuno abwino apa sikumeneku kumene anaphunzitsa. Man salla alayya salatan wahida, aliyense amene wandifunira ineyo mafuno abwino amodzi, sallallahu alayhi bihi 10, Allah adzampatsa iyeyo zabwino zokwanira 10. Kumufunira mafuno abwino mtumiki ni kuti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kapena Allahumma salli ala Muhammad. Kumene kuti kumufunira mafuno abwino mtumiki palibe zokaponda pansewu. Kuponda pansewu sikumufunira mafuno abwino mtumiki. Fama sahaba radhiyallahu anhum adali anthu ophunzira kwambiri sadapange zimenezo, ndipo adalinso omukonda kwambiri mtumiki sadachite. Mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani mwina tisanafike ku Ramadhani mwezi uno wa Rajab alipo yena asilamu amene akuti asalaka pa 20 chana ati masiku opatulika mwezi wa Rajab bid'a. Mtumiki wa Allah sada patule masiku mu Rajab kupatulapo masiku amene amasala mwachizolowezi Monday, Thursday pa 13, 14, 15 basi. Monday, Thursday pa 13, 14, 15 basi. Koma yena ake alikakalikakali akuti kufuna kusala masiku amene wawa. Koma hadithi imene akuigwirisira ntchito dhaif au maudhu yomwe iliyofowoka kapena yopekedwa ndiye akumayilozera amene akuti ndiyochokera kwa mtumiki. Mtumiki anatani anatiuza zimenezo. Salamu amene akuyeneka kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mwaona kuti akupanganso zimenezo ametambali. Akuti akumufunira mafuno abwino mtumiki ametambali, akusala bid'a yayo ametaso mbali. Kodi kumutsatira mtumiki kwake ndi kuti kumene wakuchita. Mwezi umene ukubwera umene uli wa Shaaban pa 15 Shaaban amachezera usiku akuti Allah amakhala duwatsika mu usiku umene. Kumachita kuti Allah subhanahu wa ta'ala amatsika kulla laila usiku wina uliwonse. Ndikumayankhula kuti ndi ndani amene akufuna kundipempha ine ndimpatse, ndi ndani amene akufuna kukhululukidwa ndimukhululukire, akupempha chikhuluko ndimukhululukire. Allah amayankhula zimenezo theka lomalizira la usiku every night. Ndena akanena kuti amatsika pa 15 poka Shaaban akuzitenga kwa ndani zimenezo. Kenako akusala mawa lakini ndiye ntchito imene yoyo Allah sadzayilipira chifukwa Yesu adayiphunzitse. Anthu amene wakungodzikhaulitsa basi ngodzimana tulo ndikudzimana chakudya ndi chakumwa. Tikabwera muzikhulupiriro anthu ena amachita nazona kumaliro ena ake kumachingawo. Munthu akakamuyika akuti pa banja lakelo ana amasambitsidwa madzi ena ake amene amayika mu mankhwala kusinja zimasamba zina zake ndi amayika amene munthu akuti ana amasamba m'manja ndi kusukusula kunkhope kuti asaone malemu kapena asavutitsidwe ndi mzimu wa malemu.
bid'a, ndipo mkati mwa bid'a imene muliso chani? Shirki. Inshallah tiona kuti bid'a ikogwera mzigawo zitatu, koma bid'a mitundu yake ilipo iwiri. Bid'a fiha shirkun wa bid'a laysa fiha shirkun. Pali bid'a imene mkati mwake muli shirki, ndiye pali bid'a imene mkati mwake mulibe shirki. Sezo tizifotokoza inshallah. Ndiye uyo amene wachita ntchito kapena ali ndi chikhulupiriro china chake, kapena wayankhula mawu ake amene alibe tsinde mu Chisilamumu, ndikuwatenga kuti ndi gawo la Chisilamu, munthu amene yoyo wachita bid'a. Ndiye tiona kuti anthu ambiri aja amene amanena kuti aya mafoni mukutiletsa ife kudya masadaka chifukwa chani osasiya kumaseweretsa mafoni ubanja, fa mafoni so ni bid'a, mukuona kuti amalakwitsa eti? Amalakwitsa chifukwa ndi zinthu zimene zili zosiyana kwambiri, ndi zinthu zimene zili zotani zosiyana. Ndiye inshallah kwa salaso ndithu zigawo zina, ndipo Allah akatipatsanso kuthekera ndiye kuti tidzamalizitsa gawo limene lili wiki ya mawa ino inshallah.